Marahina. Semu bang. Iya. Kadi netraning ngogorapun. Katerning kidung. Luir wini panca papetaking ngayam wana. Ring pegagan. Sumuh ngring parahasya narum. Béh, Déwa Ratu. Rasa makita makaengan. Rasa makita makaengan. Yén kidaning ranu yang makaengan amatra dikenal itu. Aduh, lantas déwék driki kabaos sugra sang titiang ring jagat Punging Puspa. Ngabih ngiring kadi pamargin Ida. Sugra titiang kalangakan natan kekening pangida Ida. Ida mapesengan I Gusti Pacung Sakti. Inggian pidabdab, inggian pikamkam Ida sugra titiang. Muput ten panglingsir riki ring Puri Punging Puspa. Karya pitra yadnya. Tiwa, tiwa utawi ngabeh. Né pangucap karyan Idané. Muputang sang sampun palantra. Muputang sang kabaos kalayuan sekar. Ring sajeroning pamargi sané atut uningang titiang. Duh, Déwa Ratu. Makejang marasa, makejang ngrasayang kadukitan ring pamargin Ida. Awinan wénten kadi putra-putran Ida ring puri Punging Puspa Pamekas. Ngrajegang karya ngatma widana, taler kabaos muput tengah lingsir, swadarmaning sang maraga sang. Niki pikangkam Ida Anaké Lingsir, Ida Anaké Agung. Yadiastun kadi asapunika. Sing nyidang makel ngortang gitu deh. Ulian marasa kilangning anak. Kéwala rwa bhinéda ada liang sebet, ada lekad idup kén mati. Né mula sing nyidang masak manusa di gumi né. Manusa kata kabaos hanya sebagai pelaku. Sutradara Ida Sang Hyang Widhi, jani ci idup, jani ci lekad, buin puan ci mati, kata sutradara. Awinan dadi manusa lan mula ikhlas, lan malajah ikhlas, apa ja ada kéto kantun. Heh. Warta lurain beli cai tut. Napi luir watek né sampun manunggil. Ya, eh. Rasa yan pelesek. Apa jelas suba sida mabersihan, suba sida nunggil, yén rusak, ané ngranang rusak, sing ulian mapanasan. Milih mangawinang wati kadi damar upaminnya. Yé, Déwa Ratu kau tak tutup. Yén bebelah, yén bo apa mapanasan méh-méh mati bakal nyajak. Yan lascarya minyak ningali geni. Sinah pacang pejah makepelek buung mengené kéto déwa pangatawa. Ini daya lama yang kau ini kawan aku. Benar ya kalau ben dingah gending-gending tu tu. Ci pamaris. Anu, ngorto deh. Deh. Apa kelor tangki? Hah? Apa kelor tangki? Iya, ada kan legendaris gitu nah. Dut. Oh. Nah, tu yén suba yén raosang makejang suba nawang. Benar. Beli dalam hal ini sangat-sangat merasa kehilangan. Beli sangat kehilangan. Nah. Hilang apa, Tawang? Apa? Hilang pendapatan beli lah. Hah? Nah, yang penting kan pendapat kita sama, pendapatan berbeda. Nah, jani penting nih, raga. Sing jo arta brana kan merupa pendapatan. Ané penting, ané mahal pendapatnya. Apa? Ilmu pengetahuan. Aduh. Ini mau bukti cara pernikahan-pernikahan itu nak kelingsir. Mungkin. Hah? Jadi imba sekar sanda tuna gobo tuna sari. Di kelawan cai yang idang nutur. Betapa Apan ya imungan sanak. Liu anaké nyaratang kanti layu kasungkemin. Jelék, obané tanpa sari. Liu nak nyaratang. Ngancan layu sumingkin ento. Ento nyandang buatang tiru. Iya, musuh suluh. Mawinan yén iraga dadi manusa panyidang cara imungan sandat. Nyangsan layu, nyangsan menyikan. Di subané beli, suba nyangsan tua, cang nyangsan tua. Gobo suba berkurang, tenaga suba berkurang. Sing jok gobo, sing berkurang. Apa? Gobo lincing nyenik enggak jelas gitu. Sing nyenikang. Hah? Apa ada itu? Sing kena tekan darah tinggi, cang. Oh, iya. Tapi sing kena tekan darah tinggi? Darah tinggi paling sing 200, cang, bos 150, sing liwat. Artinya sing kena. Sing kena. Oke. Nah, mawinan panyidang batak wangi kan terus. Apa nu ada oke di dalam ini. Ini penting. Ané kan generasi jani pamekas. Benar. Apa yang telah dibangun susah payah menjadi sesuatu yang nama besar agar tidak tenggelam begitu saja. Ini kéweh. Nah. Kan pemargin ini malu. Memelihara kéweh, kemudian anak kéweh memelihara. Yang kéweh. Karena memerlukan rutinitas. Nah, kebiasaan. Betul, ini penting. Patut kayak cara membangun rumah, ngaé dong nyidang dia nyilih pipis. Melihara kéweh. Nah, meresihkan selesai. Pang nyidang tetep kening. Yén cara matanam tanaman. Yén bang-bang tanam entik-entikan. Oh, ragat. Ragat. Sing siram, yén pupuk, yén kalau yén buah. Nah, nyiramé perlu memelihara, perlu pang nyidang kanti mabuah. Liu san boyké niki kawan beli kerja nalingkeun. Benar. Rasa kasih nyidang mayah. Apa anggon mayah? Melanjutkan anggon mayah. Tu anggon cihna bakti. Salah satu ni ngeresikiang pemargi kan ni. Boleh kita mejatan di kelidituan. Benar. Kena becik. Kenangan-kenangannya Déwa Ratu. Ada diingat kan tinggal ini. Oke. Munyin teruna manis malu iu gitu. Tuh ingat terus. Sing bakal lengkap. Benar. Ngramaning numadi eluh-eluh luwih buka jani apang siksa mata raga siksa déwék pang sesai. Pang da kadi kaman adolan kanti mara mangsutin. Nah, ya paling ngalih. Kéngkén wan jani pang da ja kanti raga bas muda. Sing kéwala da masih bas mau sing gitu. Jadi mapet bisa yén cang terus beli baju lian mapet, bisa rok bakat pun gedean baju. Kena ni jangan lé saya. Foto ci mapet kéngkén ci kasem. No, aku ni ngikut déwék, bisa. Né sekan ingat beli kén pernikahan itu nak itu. Apa tuh? Yan gitu itu. Né ada pepari ini yang teko gitu itu. Ini cén tuh. Udah merasa cukup, merasa nyaman, cara pasti. Nah, tuh, tuh, tuh. Merasa bagus turing kuat. Merasa déwék tur pengaruh. Iya, tuh. Pang da kanti marasa. Nah. Oh, tuh, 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 tuh. Melihat tuh. Manu lén dasarné. Manu. Manu tu Sang Hyang Agama. Sa pangelah raga sesana. Oh. Pang anu teng pamargin Sang Hyang Agama tadi manu. Nah, jalan jani mamuruk sih gitu. Mamuruk. Apa buin lantasan dini ada. Pemecuk lantasan di puri pungging puspa. Agung dini Déwa Ratu ngénteran panjak, ngénteran jagat sing ada ané bakal paricédang buin. Bener. Yén alih kesejahteraan, kemakmuran yang dipersentasekan 99,99%. Suba mamargi antuk kita. Kalau sing dadi ngaé sejahtera itu 100%. Awinan adil merata, kali adil itu sing undang. Sawiréh gumi ini mula harus ada jelék kelawaning melah, aget kelawaning lacur, sing dadi melah kan isin mesti jelék. Banyak ya élan. Nah. Ada né bagus, ada né bocok. Udah mai bocok. Artinya dua bineka. Ada bocok, ada bagus. Oh, bagus. Oh, nah. Mungkin maksudnya. Ada kangin, ada kauh. Makanya tuh pada misi. Ya, harus misi. Karya keseng apa dan tiwa-tiwa. Aduh, Déwa Ratu ni. Bengong ulingan. Banyak-banyak uling dija pada né teka. Bah, bedék. Hah? Sajagat Bali, oh. Saja. Di Mesira bengi dona lincir. Ih, Déwa Ratu. Ngateri pejah nika, ngateri sira sigra kula nia tiba. Karang sesétan itu. Oh, benah tuh Déwa Ratu. Lén saja. Nak karya ngabén gitu dengan awak. Apa madan ngabén? Ngabén. Iya, nak keliru. Kan sing belih artiné. Ngabén itu bukan ngabéh. Hah? Oh, ngabuin gitu sastra. Oh, ngabuin. Oh, kemudian ngabuin. Kemudian? Kemudian lah iya nang ayat. Hah? Iya nak ngabu pasti mau tinggal. Harus pada saat manupakarya. Oh, sing kadang mau tinggal. Oh. Sing misi pakarya. Nunu ya dane. Ngangan ya, Bang. Oh, nah. Awinan ngabuin sastra né bener. Sawiréh sekolah palih manusané gitu punika nak lingsir nggih. Uling di mara lekad méméh kan uling di tu tengah waduk, tengah garba manupakara, kanti lantasan Ida Sang Hyang Kalantaka rauh di pabenané terus manupakara. Uli magedong-gedong manupakara. Lekad mas bumi manupakara. Benar. Telung bulan. Oh, don. Aja. Manupakara. Manupakara. Tolongan manupakara. Bubuh preman. Bubuh. Nu cenik mara lekad bang bubuh. Bubuh ben bubuh. Di sakit tuh bubuh masih. Di mati masih bubuh masih. Ada bubuh ben gedé ben cenik, bro. Apa tuh? Bubuh sumsum. Sumsum. Bubuh sum gitu. Hah? Sum. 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 Ah, sumsum. Oh, sumsum. Tahu. Makawinan Déwa Ratu dini suba bubuh kita nak bubuh tengeraning bubur, sawiréh makejang iraga ngaptiang ané madan kesuburan. Nah, di samping itu, kena sejarah upakara apa? Kalau rasa besar. Apa tuh? Yé, ikan proses lalu. Apa kerana ada nak apa? Nah, apa kerana ada apa? Iya jelas ya, ada nak mati. Oh. Ya, saya udah mati, apa bayarnya? Kerana ada nak mati. Apa kerana ada nak mati? Iya, lian ada nak hilang. Oh, apa hilang? Angkihan hilang. Oh, artin bogas TV di Banjar ringa. Nih, nih. Pak, Pak, ada orang tidak masih, Pak, kata. Kan? Ada orang tidak masih. Ada orang tidak masih, ini maksudnya? Ada nak sing nu. Artinya orang tidak masih. Oh, nak sing nu itu. Ngabén nandasan. Sekamu-kamu lemas badan kasar kelawan badan halus. Kéngkén prosesné? Yén di ngabéné ngawaliang panca maha buta. Nah, yang melakar di tanah. Boleh koper sini. Benar. Dan seterusnya. Langsung ke manfaatkan sebut ngabén. Benar. Yén uling di pencitraan, uling di alus malu kanti kasar. Nah. Yén uling di pralina, jadi uling di kasar menjadi alus. Alus. Benar. Tuh pamekas panglingsir, panglingsir ini pangabih, pangabih ini. Oh, jadi tunas pengertian. Yén cang aja beli dari betén-betén kena, Bang. Sangrau, sangrau. Sampun siap, Rayu. Galah pacung malih wénten ing punggung. Mitra ya satu. Apa yang mancirani sedang ada bikang yadnya. Atiwa-tiwa nurut hadone. Nah, kan. Bibraya ayat temugi. Apa yang sampun makueh juga ikang paredana. Sadaya bibraya juga. Ya, dewa sawas kramane wahrta. Ya. Riwus lebih katikang tabu. Ya. Dipuntane. Ya. Kadén tamu ya. Saru. Saru tepuk. Lingsir sané ngrana. Bapa ibadah jat lutung. Baik. Tuk sing kena, Man. Nomor pura-pura kita berapa iki? Oke, ada lingsir jauh liwat. Bapa pengapik ini di punggung putra. Pun esot lutung. Pun esot lutung. Baik. Masa sing tawang nih. Halo. Oh, ya kenal lo ngajak kenal. Cai jak rada geruduk deh. Bapa nak uling di dadong ya jak bapa rada geruduk deh cai. Di kenal luwung ya dadong. Mun kéngkén dadong segar jadi ya. Ah, mangkin. Segar aja ya. Nggih, dados. Nu nyidang majalan dadong. Kari majalan kalau nak nganggén tungked. Ya. Yén majalan nganggo tungked dadong. Nggih, ampun grigat, grigut itu pajalan nih. Kemudian kula sangona. Nggih. Kemudian hasilnya nganggo tungked. Belen jadi ini jubah. Matiosane. Ini jubah ada majalan ya, sing isi tungked dah. Ya, sira? Ya, jak pulas pada isi tungked ya, terus. Beh. Wah. Ini malu aja. Jadi segar aja ya. Nggih, dados. Oh, tuwa dados. Nggih. Ya, nanti di umur dadong kena benda setipan ada cenik enak. Ah, masa? Apa kanane ngalen-alen dados tuwa ngena dadong titiang api mawinan. Ih, luk-luk ngalang tuwa kok gaen liun. Ah, nak sibuk. Sibuk kuyak gaen nak luk-luk. Nggih, istri-istri. Ada karya berjani. Nggih. Tung pukul semangan ngayah. Nggih. Waduh. Jam 5 saja, maro, maro pamit. Memang sing negak ke jumah kena. Kemudian, Ben. Dengan lah celeng melaib, kok cari kali nata. Nah. Poson kali nata, Ben, kemang celeng amah. Nggih. Poson kemang celeng amah, Ben, mun nyuin panah. Ah. Sing man mengasuh. Poson mun nyuin panah, ya kurang, Ben, nesap cocok. Tamat cewek kata. Nggih. Kuring ngeling, luk-luk kata. Ngeling. Jero nesa, di sakit titiang mati benane. Ah. Di mati icen, titiang matulak balik nang iti. Ah. Titiang tenyak, ten dadi nak luk nggih. Nanti mau kangen. Nggih, jabuyak kait yang kene. Len tiang semangat tetap tumpang, petang tetap kurang. Pulas tiang tan boleh jero nesa. Wajar. Itu pekang ngaké. Yén nang mula kénten istri-istri sami kénten. Yén mani-mani jaluk. Napi aluk nih? Tung pukul semangat ke beli banjar ngabet tiing. Ayah 2 jam. Ayah 2 jam, ayah kalangan tajan. Ah. Jadi itu siram budal. Nggih. Jam 10 teko mau siap mau berenang ya. Itu lu mau aja gitu. Ini penyobang bisa kuno niko ngormatan kurang. Cara hari jadi. Nggih. Hari apa kena jadi? Ya. Hari apa kena jadi? Hari Buddha. Tanggal, eh? Hari Ibu, no, jangan itu. Nggih. Hari Rebo. Hormat, nah. Nggih. Tanggal Hari Ibu, jadi. Yén, tua aja gitu. Yén bangkurane aja kalau do beli anget lano, do beli anget BH. Oh, yén tiang lano, bencing lihat yang lano, aja gitu ya. Oh, ya, lano ya. Oh, Lo ajang, bulan ni jadi. Ah? Busung, Bang. Orang Cina ni. Kalau dagang canang ya. Woi, pancing benih. Sing 2000 tu peringatan hiburan di sini tu. Apa tu? Orang tua. Oh. Mémé datang tu baca hormat. Utamané apa? Ya. Ibu Pertiwi utamané. Ya. Sing ada nama orang hari bapak. Sing ada. Ketek kan ada ya gitu. Bener. Ibu jari ada di manusia, eh. Nggih. Ibu kota ada aja gitu. Ada. Atau ada orang bapak jari ya bapak kota. Sing ada. Ya gitu. Oh, nak pecaru aja tu, jangan turun aja gitu. Oke. Hormat, nggih, hormat tu. Sayang Ibu Pertiwi aja gitu. Itu bos Betari Durga aja gitu. Apa artinya Durga? Durga. Dur artinya sulit, go artinya jalan. Ah. Penyopang lepas tu ring jalan kesulitan. Tu karena ada taur aja gitu. Oh. Taur kan artinya bayah. Bayah. Kencing punya bayah, kita yang Ibu Pertiwi. Ah. Apa karena nih? Hah? Manusia kencing di bumi, hidup di bumi, berak di bumi.